Tsawra ai, Chyaru Munpawng Kachin amyu ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Anhte KBC Online TV ngu na kyit hkai mungga hpe ya ten kaw nna garan kachyan wa na re. Ya lang na anhte a mungga gaw, Karai mungga hta asai ashan dagraw ai amyu ni ngu ai mungga ga baw hte chyawm n-gun la sa wa ga. Madi shadaw ai Chyum laika gaw, Yawhan daw kaba 17 kaji 8 rai nga ai. Kaning rai nme law, nang ngai hpe jaw dat ai mungga hpe, ngai shanhte hpe jaw mawe ai rai nna, shanhte mung dai hpe hkap la masai majaw, nang kaw na ngai pru sa nngai gaw, shanhte kaja wa teng teng chye ma ai hte, nang ngai hpe shangun dat ndai mung, kamsham ma ai. Tsawra ai KBC hpung masha, Chyaru Wunpawng amyu sha ni e, ndai mungga gaw, anhte Kachin amyu ni a matu, 1882 ning, March shata 19 ya, Manmaw Bumwa mare Nammawk hka hta e, anhte ji woi ni marai sanit hka hta shangai hkalup hkam la ai kaw nna, anhte Chyaru Wunpawng amyu sha ni, Kachin amyu ni, dai mungga hta asai ashan dagraw hpang wa sai rai nga ai law. 1 Petru daw kaba 2 kaji 23 hta tsun da ai mungga nga ai hte maren, anhte Chyaru Wunpawng Kachin amyu ni gaw, hten mat chye ai nli hta na, n re ai sha, hten mat n chye ai Karai Kasang a ahkrung nga ai hte anga nga ai mungga nli hta bai shangai wa lu saga ai rai nga ai. Gade e mung, kanang e mung, kaning rai na mung, anhte hpe htum mat na hku, man mat na hku galaw lu sana n rai nga ai. Hpa majaw nga yang, nli a Madu, Yesu Hkristu gaw, shi a mungga agrin nga ai hte maren, shi a mungga hta bai shaprat tawn sai, anhte Chyaru amyu Wunpawng sha, Kachin amyu ni, tutnawng e grin nga lu sai hpe, anhte dai ni myit mu myit hkut, chyeju shakawn let, anhte hpe amyu shatai sai, aprat nnan galai ya nga ai, dai Madu a mungga hta she, anhte gaw kamsham manoi let asak hkrung nga lu na gaw ahkyak kaba rai nga mali ai. Tsawra ai, Chyaru Wunpawng Kachin amyu ni, anhte Kachin labau hpe amyu myu hku nna anhte hkai tsun chye nga ga ai. Rai timung, mungkan de tara shang hku nna anhte masat dawng pru wa ai lam, bai na, Karai a man de nan anhte shi a mungga hte du hkrang wa ai lam ni gaw, dai shi a tengman ai chyum ga hpe anhte hkap la kamsham ai amyu langai hku masat la hkrum ai 1895 hta e, mungkan ting hpe dai ten hta up ai Inglik amyu ni hku nna, laika lu ai amyu langai hku nna, masat la ai nambat 480 hku nna anhte hpe masat tawn sai hku re. Dai hta n-ga na, Karai Kasang a ja chyum mungga, Chyum laika lu la ai amyu langai hku nna mung, masat nambat 483 hku nna masat la hkrum wa saga ai. Ndai gaw, mungkan labau hta rawng nga ai, anhte amyu sha ni mungkan de dawng pru nna, dai ni Karai Kasang a mungga hta shangai shaprat ai amyu ni hku, laika lu ai amyu ni hku, dai laika mung, yu maya laika n rai, sumsing laika, Karai Kasang a mungga laika hte rau anhte hpe shangai shaprat masat dat sai rai nga law. Ya dai ni na ten hta, shaning 124 ning rai wa nga saga ai re. Mungga hta anhte amyu nnan tai wa, dai na ji woi ni marai sanit hkalup hkam la ai mung 137 ning anhte rai nga wa saga ai re. Tsawra ai Chyaru Wunpawng Kachin amyu ni, dai ni Karai Kasang a mungga hta anhte amyu sha ni gaw asai ashan dagraw ai amyu ni rai nna, law htam wa nga ga ai gaw sakse rai nga ai, mungkan chyam rai nga saga ai re. Marai sanit mungga hta e hkalup hkam la nna, amyu ningnan tai shangai shaprat wa gaw dai ni sen mali manga rai wa nga saga ai. Nawku hpung kasha langai kaw na dai ni nawku hpung 400 jan de rai wa nga saga ai. Anhte ninghtan hpung rai na, anhte chyawm hpawng chyawm de wa kaw na, KBC ngu nna mungkan de anhte masat la hkrum ai mung, 1954 sa ning, anhte htaw Myitkyina manhkring kaw e galaw ai, anhte mung shawa sawng hta e, mungkan de anhte gaw wuhpung wuhpawng hku na matut mahkai sasana maden sa wa ra sai ngu na, anhte kanu kawa sasana sara ni hte anhte ji woi ni gaw dai kaw nna KBC ngu na, Kachin Baptist Convention ngu na, galai na dai ni KBC gaw mungkan chyam, Karai Kasang a mungga hta asai ashan dagraw na, amyu sha ni nga pra nga lu ai rai nga law. Tsawra ai nu wa ni, dai rai na, anhte amyu sha ni yawng hkra de gaw, dai lam ni hpe myit dum ra nga ai. Grau na ahkyak kaba gaw, dai mungga hta anhte amyu langai hku shangai law htam wa saga ai re hpe, galoi mung dum nga ra nga ga ai. Dan re majaw, kanang du kanang pra rai timung, Karai Kasang a ja chyum mungga hta bai shangai da sai amyu ni, bai prat pra sa wa sai amyu ni, mungga hta asai ashan dagraw ai chyu rum amyu wunpawng sha ni rai nga saga ai hpe galoi mung, anhte gaw dum ra nga ga ai. Karai Kasang a mungga, Hpilipi daw ba 2:16 hta, anhte hpe asak jahkrung ya ai, ngu tim, Karai Kasang a mungga hta anhte asak nnan bai hkrung wa sai amyu ni rai nga ga ai. Dai mungga hpe lang nna, dai ni, kaga amyu masha ni law law a lapran e, anhte gaw mungga hpe asai ashan dagraw da ni re majaw, mungga nli tai, mungga nhtoi tai nna, mungkan de htoi tu nga ai ni, tai wa ra nga ga ai. Masha yawng e mung hti mai ai, Karai Kasang a mungga ahkum ashan asai dagraw ai amyu sha ni tai nna, Madu a matu sakse tai nga ga, ngu nna mung, dai ni, tsawra ai amyu wunpawng sha ni anhte yawng, KBC hpung masha yawng hkra htaw, hte gaw Karai Kasang a mungga asai ashan dagraw ai chyu ru wunpawng Kachin amyu ni rai nga ga hpe myit dum let, kanang du nga rai timung, dai mungga hta galu kaba nna, Madu a matu sakse tai wa ga, ngu na, ndai mungga hte yawng hpe tsam dat ai re. Chyu ru wunpawng Kachin amyu ni, anhte KBC hpung shawa dawsa yawng hkra hte ntsa, dai Madu a ngwipyaw simsa kabu gara chyeju gaw tutnawng e rau rai nga u ga, chyeju kaba sai.